Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík Februari 2023. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Januari 4 taríkot Mog bagir party uggúare dhoóñr zibá asé, híbare só sairjon mari félaiye. Sumiya Reza Lingani hoódde híbaye sola de, híbar beçaye sola de. Bout deri zobana loti. ULA bolke. Maijjé de hone hoódde óile, ítara AA bagire bazaiye. Azader dinor din maijjé uá, Bormar azader dinor din maijjé de. Ítara azader din banaiyóre górot zadde héçe, zai beccót neeli beccót sairó zonore mari diye. Toi tará héd sairjon ziín asé, dhoóñr dhoóñr boucó bougrí ókkol, taráre zettót mari félaiye, zará usong goríyoré party íba sola. Toi ítarar party ye bazar de, toi bagi hodúnolla de honó mikká mokoddima ói no fare. Ítarar party bazar de, bagi maijjé, añárar boucó folanare, dosanare, hoiyóre sair fañs zonoré, gong song sairó zon, fañs zonoré. Tar mani tará manúic ín mori zonor baade part báñgi no félai. Ki no félai? Báñgi no félai. Accá, bout bosór íba, part íbar boc e bagittú baré bicí. Umor eddúr. Toóu gong song boucó boumu éilla zettót mazé ekkuare fañs zon, ezzonor lamta ezzon, bekkúnor dhoóñr gúa yá cóñço wá, yá cóñço wá, yá cóñço wá, sairjon, fañs zon zettót mari félaiye. Baade no tarár part báñgi no félai. Sulukot mazé táikki. Tóile RFA media ye report goijjé dé éçe e bagire bazaiye. Sumiya Reza Lingani hoódde bái. Tóile bazaiye dé yíanor mazé e bagir zibá Kainsu Kahor program zattú asé, íte hoódde ki añára no íba. Bos taráttu fet furedde, ítarar maincólla, ítarar maincóre berahamir sáte maijjé dé, tálla fet furedde. Toi haré hoóim né, haré hoóim, haré bazaim né, haré bazaim, híyan sinta gorédde. Éçe añáráre bazadde, hálekká añára no, ítarar yían golot femi. E bagir Kainsu Kaye hoiyóre fura félaiye. Baade no keéngorí maijjé dé, sur gorí zai, girós tuwai no fán gorí zaiyóre, hokkán hóbi asé ham yíanor mazé. Ek to ki sur gorí zaiyóre, maijjé girós tuwai no fán goríyoré. Toi ítar bazar, ítar bazar, ítar bazar, indi bazar de, bazar de táibo. Document, mani ken bazaibo, esbat ladde. Sasti lagedde, mani goba lagedde. Bazaibo. Maijjé dé híyantu ekkán, hono maijjé dé héndilla ekkán video laibo. Foila lomboror mazé. Hítarare tara ke en goitté, hítarare dase, e bagi maijjé dé yíanore proof goitté ki laibo, ekkán video, yían óile uggúa bonduk dóijja manúic, yían óile tarare maredde ottót mazé marar ekkán foto sóbi, fulic wagaira loiyóre, ya zará maijjé fóuj ókkol ítara loi, éilla foto sóbi video híin laibo. Híin sára bazar mazé ham no solé. Ki no solé? Ham no solé. Lekin yían Mog bagi ókkole aró oinno oinno Mogor fólna dosna buzóinna ókkole yó beggúne hoi faijje bazar loiyóre to hono sondojonok. Mane, obiccác biccácor mazé antaccá goríyoré, dase mokoddima goijjé, óile óilo, noóile nai, thíki faille faijje, noóile no fare. Endilla gorédde. Abke Ruáingar gín aiyóre só. No, yián buzíbolla hoóide Ruáinga. Uitará e bagiré maitte ken, e bagi maijjé buli hoór. ULA olaye bazar. Lekin tará maitte keéngorí maijjé, sur gorí maijjé, girós no táfan. Añárattú hodún sóiya. Duní part Arkanor zobinolla ham goróinna. Ek part óilde burá fóotará, 50 bosór, 60 bosór, 70 bosóijja. Ar ek part óilde 6-7 bosór, 10 bosór, 18 bosóijja. So, RSO hoódde cis íbaye Rohingya ARSA re maitto giyé hoçé. 29 Dicemborot, Novemborot uggúa maijjé. Bangalor uggúa fouc loiyóre, uggúa Rohingya maiyafua ar uggúa duwa ARSOr manúic moijjé. Yá uggúa. Mane, mac der mac age eriya. Tóile yá uggúa 18 Januarit. Uba 29 Dicembor accíl, ibá 18 Januari. 18 Januarir mazé zibá mailló, ibá Mog bagi de maitte ar uggúa netare maille, luwaiyóre maijjé, gobá no fán, kalar no fán, koumor muúnti. Tarár boitte tarár uggúa koum nái né, itará fálana tarár maijjé. Tarár bouta uribálla. Iín ki sóiyi manúic de en hoibó de étalla wa. Keéngorí maijjé? Sur gorí maijjé. Uitará thíke bazar. ULA walaye thíke bazar. Bazaile itará hoódde proof laibó. Añárar maincé maijjé de yián gobá keéngorí loiyúm. Gobá keéngorí banaiyúm. Maincór tuáñrattú proof no táile. Yá RSOr maincé ARSAre maitto giyé de Rohingya, dunúzon Rohingya. Ítara bole borai no farer buli. Hítarare koume support no gorer buli. Yar, RSOre. Bole borai no farer buli. Koume support no gorer buli. Ar koume hítarare bura tuáñra, bura, bura tuáñra honikka mocara dibar laik de, tuáñra maramari goríballa laik no. Ar tuáñra zindigi solaiballa kucíc goró de hítarare hétottor hotá ókkol hoiyé hare RSO walare. Bekkúnore, kiyá tuáñra to 60 bosór, 80 bosór, 70 bosór manúic ókkol umor ói giyói. Tuáñra to honó Arkanor zominot zai ar kessú gorí no faribá. Toi tuáñra juwani accíla de ottu tuddu kessú gorí no faró. Yá zaiyóre to honó kessú gorí no faribá. No zaiba. Toi tuáñra faáth bañdó de, iín óilde ki buragine faáth bañdé de hítara zindigi guzara goríballa, faáthor uottí. Ijjotor sáñte zindigi guzara ói zagói fán, koumor ham gorí reng hoi. Juwanine guzara goródde ki kissú eçe bokto ókkol asé, kissú bokto ókkol asé. Toi ziíne leadership marer, buragin baade hodún ar hodún nái niya, accem pasara ókkol. Toi ítara guzara goródde ki kissú baáttu aile dóri muriyóre loibolla, háibolla. Zettan nizor koume nodok, oinno mikkáttu da agor fon hísafe tura bohút asé, zana asé, gora asé. Ítara hodún wakiya dode Rohingyar fuain hoggúa eçe jan dibolla, mal dibolla, doulot dibolla, nizor ruhúgan zaiyóre Arkan zobinor mazé Mogore mariyóre, Bormare mariyóre dec loibolla. Endilla hodún hoggúa manúic eçe. Ítara de dil ola. Foilar gine ziín 60 bosór, 80 bosór óiye umor, híin jan basoinna. Ítara jan basaibó de. Ar hodúne thiañ háibo de. 60 bosór, 80 bosór ine koumor febarot zaiyóre mati mati jan basaibálla saádde. Uitará dase, ei leadership zedde 20, 40 bosór no furade hodún, 30 bosór, 25 bosór, 35 bosór, ó furan ARSOr ottót táite hé ottór mazé tará muzdari no fure de héndilla fuain ya neta óiye de eri. E sulat tará fuain accíl, hítara ya 40 bosór furaiyé. Ítara ya neta óiye de eri. Tóile hítara saádde ki zindigi soli zaibolla kiya? Hítarar uoror levelor zindigi zítara goijjé, ya ziín 60, 80 bosór óiye, hítara ottór mazé neta accíl de ottót hítara beci forward goríyore, hítara beci de asé solasol farot goríyore soli giyói. Zeniki Bormar mazé Newingya, Somingya, Unu falana dosana, ine zeto dóilla de asé, goijjé ine beggúne dicár zindigi haçi giyói. Tensing, kiya Bormar mazé military hókumot gorór lota ariya. Ine uçu guri guri, uçu guri guri beggúne dicár zindigi haçi giyói, miyor lengai bazi giyói. Ki ói giyói? Miyor lengai ero bazi giyói. Te eçé endilla ya. Ar e summa de soiyar age 60 bosór, 80 bosór ziín ya umor ói giyói, hé sulama 40 bosór accíl de, hítara hodún mori giyói, hodún kiccú asé, hítara zindigi bór, koumor fiçe ótte, fiçe ótte, fonna tonna fuaindóre forai, tara soli firi, eilla guri uggúa sara zindigi soli giyói. Most mare, most calendar mariyóre uggúa soli giyói. Tóile ya ziín osulat mazé muzdari no fure de, gura fuain hísabe song hadda duwa dil de, toi, moris tula dil de, bayan tula dil de, héndilla fuain ziín accíl, ya neta óiye. Ítara asé 40 bosór, 45 bosór furaiyé wa, tará neta óiye. Úntilla to hotá fúni fúni aiyé de, tarár hotá ekká moza óiye. Uin aiccé basare óiye, iín lidar óiye. Únte hórkot goríbolla hoggúa juan fuaindóre bail diyóre loiyé. Ítara monti tíaiyé. Ítara ijjotor zindigi guzara goríbo, ítara baáttu aiyé de íbar dóribo, ítarare kiccú dibo. Decót zaibolla no. 45 bosór ken decót zai no fare. 82r mazé tará thotong goijjé de manúic. Añárálla honókiyó ducmoni nái. Te maincé ítarare ki kulor fua dóri boi táibo né? Fua uggúa 18 bosór furai gilé goi, thiañ foicá no hamailé maa bafe ítare biya uddúa no gorá baade, jañçar bari baade hotá no hoó. 18 bosór furai gilé goi, gadá, bolod, goru, moiyuma, kira, maye dager, bafe gail der, faraille araille gail der, tella farar mazé bou no fade, oinno mikkáttu zaiyóre uggúa atta za fori táikke de, honikiye no loi zar de Allah banaiye, mane honikiye no loi zar, yá noóile hóraf, yá noóile fuga háiye, yá noóile héçe honó ekkán ítarat foicá óri nái di no farer, yá noóile dindar foicá nái di no farer, honó hól hálot zurutor mazé híba tuaiyóre ítalla ana goi fore. Ohazor gua. Ke íte ohazor de? Héçe zaiyóre taré duwai tula fore. Añár fuain gom de, añára uçá kiya? Eçe amma tin ham, tinnan sairgán, sairgán hamot barik hoó duwa. Te íte de ham no gore. Te ítar gata fit, solafira fit, sule sale. Uitar ma fua daháiye mottor háitte hoó de za. Di félai. Bout dar farattú aina goi fore. Tuáñra 40 bosór fán zodi tuáñra koumor ham no goró de óile, tuáñra wujudot udda nai de óile, koume ar uggúare support no goríbo né? Koumottú juani asé de no né? Koumottú dec lager de no né? Tuáñra 82r mazé zodi part baindó de óile, héçe faiyó 18 bosór, 20 bosór. Yá asé 23 bosór, 45 bosór óiye de no né? 45 bosór fán. Mane, adá century zargói de no né? Tó adá century fán koume tuáñralla aró ho bosór boi táibo? Tó koume ibáre baiccé deri. Ibáre support gorér deri. Tuáñra héndilla manúic híinore maribólla buliyóre dui tin dilla sára loiyó. Hodilla? Dui tin dilla sára loiyó. Tuáñra zeéttot fúçi zor goi, aññí dusára festot zai. Hotá yiánor zoriya kamel no óibo. Lamba beci ói zaibo goi. Dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.